Hello, people. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Una good afternoon, my correct people, my lovers in the house. This is just a very, very quick short video. I beg, help me share if you are coming. Okay. Okay, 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 okay. My people, make una help me share. Who dey the house? Make una help me share. Make una help me share. Make I open up the truth. The truth. Make I open up the truth, the truth, the truth, the truth, the truth. Help me share this video if you are coming. Help me share, share, share. Ah, wow. Okay, my people. Make I bring out the history of these people, Winifred mother. My people, we still dey the matter of Winifred and John Osagie. When Winifred introduced John Osagie to a current husband, which is keyboard man or choir master for church, so John Osagie no know anything. The same thing na Winifred mama do to Winifred papa. That is why nobody dey talk about Winifred mama. So so stepmother, stepmother, stepmother. So this story goes like this. Winifred father was not a rich man right from time. Winifred father was a very poor guy who now involved himself into different business. I mean, bad business. Winifred father, Charles Asabo, did a lot of bad, bad things. In fact, nothing wey the man no put him hand take make money. The man do white powder business. He do many, many business. Na the guy come take make him money. At that time, different woman or different women don born for the man before he come marry Winifred mother. Winifred mother now have two girls, Winifred and Wendy. So they come dey go one church, a very popular church at that time. JJ, Pastor Arunge, if una know that church that time, na very popular church for Edo State, Benin City. Nobody wey no know that church at that time. So my people, na there, based on say Winifred papa get money, you all know na say if you get money for church, like if you get money, if you dey go church, so pastor go wan put you for elder. Okay, like elder, like man, you know, you dey in a very position, like good position for church. They come put Winifred papa as elder. Based on say they put Winifred father as elder, they come also give Winifred mother position for that church. So they come dey go the church. And Pastor JJ Arunge, na that man wey e eye no dey comot for another man wife body. My people, they no come know say Winifred mother come go dey sleep with that pastor. So another workers wey dey work for that church that time, e come catch Winifred mama with Pastor Arunge, that man wey get big church that time for Benin, very popular church. Me, I remember that name well well. So my people, that guy wey catch Winifred mama so with that pastor, The guy no talk based on say na him pastor. The guy come keep quiet. He come keep the secrets. Okay, no problem. According to some parable, dem say every day for the thief, one day for the owner. Okay? No be one day, as God wan do is something o, my people. Papa Winifred by himself come catch your wife, Winifred mother. Na the picture na be this one, because this is Winifred stepmother and Winifred mother. So Winifred stepmother, na him dey right so. So Papa Winifred come go that pastor office, he come see him wife there. In fact, he catch them red-handed. Jesus, that case, e tough that time well well for Benin. Police involve. Na bra and pants na him Mama Winifred take go him own mama house. Na there, na him pastor, na him Winifred father come go call police. Police come come at that time. They come arrest that pastor. Na that case wey that pastor take dey do fion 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 follow Winifred mother, na him bring that pastor church down. Up to today now, that name no dey reign again. That church was the biggest church that time for Benin. So, my country people, na there Winifred mother come use bra and pants take go him parents house. Shame and disgrace. Papa Winifred, which is Charles Asabo, come tell the man say, come tell him wife say he will never come back to that house, come collect pin. I mean pin. She no go collect. Make she just from there, from here, go back to his own parents. So, my country people, na there, na him Winifred mama use bra and pants take go back to him parents. So, na there, na him Winifred father, based on say him get money, he come go open him own church. My people, abeg, help me share this video. Make una dey put love and like. So he come go open him own church. This one na true life story. Go ask people wey know this story. So na from there, my people, na the man come go open him own church. Based on say the man get money, he come use money take dey carry members come dey come the church. Winifred stepmother na choir mistress for church. Choir mistress. My country people, na the same woman wey be choir mistress, na him Winifred papa marry today. Una see say these people, this family, they have this blood for inside their body. So the choir mistress wey dey sing for Papa Winifred, na him the man marry. Care center for Ogida, thank you. Thank you so much. Thank you. Na the church, na the church. E be say the church no dey exist again. The church no dey exist again sef. So na the choir mistress, na him Winifred father come marry. You can also imagine today, the keyboard man wey Winifred introduce to her ex-husband, John Osagie, na him Winifred come still marry today. Make una check this story of this family. Papa marry choir mistress. Mama go sleep with pastor. Pikin come go marry another choir master wey dey play keyboard. Una see say the adulterous something e dey the family of Winifred. Winifred mama na adulterous, and Winifred too also follow her mother hand wey be adulterous. Just look at this story of this family. Just look at the family wey be say they get the same sickness wey dey the vein, e dey the family. So, my people, and again, Winifred never born. Wey some bloggers come dey carry say Winifred don born. No, Winifred never born. Somebody see Winifred for supermarket. Winifred never born for this man wey be Adodo so. The church is not existing anymore. It's my area there. Oh, thank you. Na that case wey happen. Thank you very much, Efosa. Na that case wey happen for Winifred papa and Winifred mama. Na him make that church go down. Winifred mother was sleeping around under her husband roof. When the papa come drive Winifred mama, Winifred mother carry toto follow all over Edo State. Come dey sleep around with Winifred papa friends, business people. Na him Winifred mother come dey do. Winifred came out in a very dirty family, a family of adulterers, a family of money laundry, criminal, many, many things. Winifred father, he is not a genuine man. And again, wey dey talk say Osagie, say na him mama na him give am document. Hello? So you guys don know say me, I know person wey know Mama Osagie, wey Mama Osagie dey talk. Wey go to my page yesterday, I did that video. Na Osagie papa, na he carry all his children enter abroad. He come remain only Mama Osagie. You understand? When Osagie first go Nigeria, carry Oyibo go Nigeria, him mama still dey Nigeria. Wey see that he carry America Oyibo go Nigeria, her mother still dey Nigeria that time. The second time he still come to Nigeria, he carry America born, black American come to Nigeria. Her mother still dey Nigeria that time. E don tey wey Osagie get American passport. Na the Oyibo woman wey Papa Osagie marry that time, many decade years. Na he carry the Osagie, all Osagie brothers and sisters enter America. E come remain only Mama Osagie and the last born. When he papa wan come carry the Osagie last born, na the Osagie mom come say no. He no want make only one dey house. Okay, he come stop his father. He never too much tey do, after like 2 years before he come carry the last born. Before Osagie dad come carry the last born. Na that Oyibo woman wey Papa Osagie marry, wey take enter America that time, na he carry all the children enter America. All of them enter America before the man come divorce the white woman. That time, all her children, all his children don get America passports. So before he come go marry his wife, which is Mama Osagie, carry am come America. I no know wetin Curtis Ugbo, wey be yeye man, come dey talk say, "Osagie, come and tell us, come and tell us how your mother enter America." Oh, one. Do you understand? So Osagie, he and him mother, na so they be five and six. Osagie and mama go Nigeria this January. You guys didn't know. They went to Nigeria this January together. Osagie, Edamio, and none of the Winifred family call Osagie family. Osagie mother confirm it. Say he leave everything for God. Make he pikin, make his son forget it. Osagie spend a lot for Winifred family. Osagie spend a lot for Winifred mother, that woman wey dey cash, wey go dey do another man, go dey do pastor. Na let God know wetin pastor do, wey he come dey sleep with pastor that time. That church wey they call care center for Ogida. Na let God know if na a clear eye that woman go to dey sleep with the pastor, because many pastors they dey use juju dey use juju. You understand? So, my country people, Winifred mother was sleeping with a pastor, Pastor Arunge, for care center. Winifred father marry a choir mistress. Na be Winifred stepmother today. But na this woman na him take care, na him look after the two children wey Winifred mother born before they drive am. Okay? So that is why many of you guys don no dey hear about Winifred mama, so so stepmother, stepmother. But when Osage come marry Winifred, he come make sure say he make him mama dey okay. When Osage talk say Winifred mother was homeless, it's truth, because Winifred mother was living with his own parents after the shame and disgrace, after they catch am for adulterous. Na Osage come go rent apartment, furnish everything for him mama, buy him, carry, give him mama car, you know, open business for him mama. The guy no try. Let's be honest, the guy try. The guy, he try. So this story of marry pastor, go dey sleep with pastor, go dey marry choir master, go dey marry choir mistress, e dey the family of Asabo. E dey the family of Asabo. So when Winifred see do am so, na him mama character, na him Winifred carry. So me, I know say if Winifred dey suffer for this man hand, Eddie Adodo, she will not cry come out. She will never leave this marriage. Do you guys know why? Because they don saga her. The man picture don enter social media. Blogger don blog the man. So Winifred can never leave this man, even though say she dey inside domestic marriage. Winifred collects this character for her mother. The character of her mother, wey be say her mother go take sleep with a pastor, wey him papa come catch am, na Winifred still collect so, because Winifred go dey sleep with a choir master wey she introduce give our brother John Osage. So John Osage mother said Winifred family did not call him, call her, did not call any family members at all. They say they don return the dowry put for court, no problem. May God judge all of them. Say this family, even the time wey Osage wan marry, when Osage father dey alive, na Osage father be dey tell Osage say, e don reach make you take marry, because you don get everything, you don get house, you don get this, you don get everything wey man dey get. Go and marry. When Osage come come and say, "Mommy, he don find wife wey wan marry," na him the mother come talk say, "Okay, make dem go check." Na him the guy come say, "No, mommy, no worry. This one na pastor pikin, na pastor pikin, na pastor pikin." Na that pastor pikin, na him dey take deceive Osage. Na him Osage also take deceive him own mother. You understand, my people? So that is why him mom no come go look for people, go take check the background of this family. If not, you for quick him mama take send message from America back to Nigeria, make dem take check the family of Asabo. And John just believe say, "Okay, na pastor pikin, na pastor pikin." You see this charity wey John dey do, why him mama no stop am? Na the same thing John Osage dad was doing. John Osage dad dey use him money take dey roof people house for Benin. Go and ask. Go and ask. The father get many houses, eh? No be one, no be two, no be three, no be four. Because the man was a hard working. It's just that the man no come live long. For this life, make we pray say everything wey we labor for, may God give us long life. So the man no come live long to eat him own fruit. So all those things wey dem dey talk, John na this, na lie, nothing like that. John no be this, John no be that. And John and his family, they are like that. Na the family members, him mama say, "My pikin, it's enough. Don't say anything again. Leave everything for God. Let God be the judge. He's a fighter." He said, "Leave vengeance belong to me. Vengeance belong to Christ." You understand? You understand, my people? So now this one na be the story of Winifred mother. Winifred mother was like dem catch am red-handed with pastor. Wey pastor dey do onfian, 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 follow him mama with that popular pastor wey dey Benin, JJ Arunge. You can just imagine, like mother, like daughter. I wish Dion fit investigate. Dion go for no fall into this victim of this yeye girl wey pretend to be blah, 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 makororo, makarere, marororo. Dion go for not fall into victim. I wish Dion give him mama chance, say, "Okay, go and send your family members. They should investigate this family." Maybe na him mama will tell Dion say, "Don't go and marry in that family. That family is a bad family. A draw, a name rule where, wipe out that business rule where, bad business, money laundering, nothing wey, nothing, no business wey this girl papa no do." Charles Asabo, he did all sorts of bad business. Na only God know if he even buy person sef, take do money, take get money. If he buy person, take get money. Asabo was a very bad man. Asabo even get gang wey dey work for am that time. This man wey una talk say na pastor so. Man wey always swear with me down there, they don do all sorts of evil, evil finish. They go give their life to Christ. Na so Asabo be. Wey dey talk say, "My father," wey Curtis Ugbo to talk say, "My father, my father, do you know this man?" Nothing dey yansh. As I said, and I'm still saying it, they use our brother John Osagie. He use it to gain whatever they want. A small girl like a Winifred, engaged two times, married two times, and she also commit adultery on top of her marriage. And na this kind girl una go dey support. Unless say wetin Winifred did to Dion, una own brother wife go still do am to una brother, or una brother girlfriend go still do am to una. Adulterous is adulterous. It's forbidden. It's abomination in the sight of God. It's abomination in the sight of men and women. Marriage is not do or die. Marriage is not by force. If you don't want to marry, you don't want to marry. Just walk away in that marriage. Do it in a proper way. Do it in a proper way. You know, if you have married in a traditional way, return your bride price in a traditional way with peace. So that if you see your ex for street, you can also say hello, hi. That is it. A pastor wife calling police all the time to her, you know, to her husband. A pastor wife, you know, using some ash, some evil things. I don't understand. I don't understand. So my country people, I no wan make this video long. So Asabo was not a real Christian up till now. So that is why he could not able to find out if this marriage is going to last. A real pastor, we know. Okay, maybe this man is meant for his daughter, or maybe this marriage is going to work. But because say he is not a real pastor, so he no fit seek this, he no seek the face of God. Even the stepmother who call herself a prophetess could not even see the truth, because she was like a choir mistress wey Winifred father marry her. Winifred mother do afian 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 follow another man. My people, na this one be the short message wey I come bring come. Men, next time I'll come do a program of men. If I have time later, I'll do am. Men wey dey abroad, open your eye. Be very, very careful. My people, make I leave una for now. Thanks, guys, for watching. Bye bye.